Nun le kan thlarau rawl ti kha thupi ah kan lak ding. Jakob nun le kan thlarau rawl. Ke zaangfahnak ah cu mawtaw ṭhami tawite a si ding. Mau deuh kha hman mawtaw ding. Le kan le tawite ding. Mah ka rei ding. Le maw lungsit la kan ṭheh zo i, maw lungsit la. Na maw lungsit, ai zawn la ka sit ve ṭheh. An so la ka zawn za ta nai pali te ka zo. Cu maw lungsit cu, tai lu chin an tam tuk a bang bang. Aw, kan thei na. Le. Jakob nun le kan thlarau rawl timi hi hmangin a thu kan hlawm ding. A hmaisa in a suahkeh dan kan zoh lawk ta pei. Semtirnak bung 25 hrawngah Rebekah hi Isak ih nupi si. Fa a nei thei lo, mitching. Judah pawl cun mitching hi an hmusit tuk. Mitching nu tiin an rel sit ṭheu. Cucu Rebekah cu a thin a nuam lo tuk ih mi relsiatnak pawl kha a tuar thei lo ih nitin sun le zan in fa nei duh in fa pai duh in a buai a duh. A buai, a buai, amah lam ih ṭanlaknak in fa a hring thei lo. Maw? Cucu a pasal Isak khal a bawk uh. Isak, ṭang awla ziang so fa nei pe aw, na ṭawnṭai tuk pacang pakhat, a ti. Asinain Isak in ziang ti, lam lam ah Pathian ai ah i awk a si. Pathian in a pek lo ahcun fa cu ziangtin so kei in ka pek thei ding? Cutin Isak in a pasal in thla a camsak ih Rebekah cu faphir a pai. Jakob le Esau. Fa a sungah a pai veten a sungah an lek aw rero ih bawhlung an sit kan ti pei maw? Cutawkah Rebekah kha a buai lala thlang. Ai tu hi vek lawmmam naupai har. A buai rero ih thi a duh sawn ta. Bawipa, naupai har tuk e, thi sawn ka duh e, a ti. Kha. Nau a pai hlanah cun naupai duh in a buai. Asinain nau a pai ve le a nun kha buai lala. Pianthar hlanah cun pianthar duh in kan buai ṭheu. Kan pianthar ve le kan sungah Jesuh Khrih Thlarau Thianghlim kan pai ve le a paitu minung kha kan lo buai ringring ṭheu cu. Cu Rebekah cu thi a duh. Pathian in, "Hey, Rebekah, na sungah hnam hnih a um a si. A u sawn in a nau sawn kha a rian ding. Curuangah Esau ka hua ih Jakob ka duhdawt," a ti. Pathian in. Cucu a suahkeh dan malte a pakhatnak ah a upa kedil kai in a suak, a ti maw? Semtirnak 25, thupi 25 fate 26 hrawng ah khan kan hmu thei. A upa kedil kai in a suak. Suak dan mak tak si hi. Nauhak te fawn kedil kai ngah tla cu maw? Rebekah cu nauhring cawmfa a run thlen tikah Esau kha a suak ih cucu Jakob kha a cinat lo. Himi thu rengkun ah ka sermon ih ka mang rungro sa. Jakob a lungpuam a cinat uh lo. Le, si lo ṭhem ah kai ṭha kan ti. Le, thilak ka si nawn lo. Jakob in a kedil ah a kai. A nu pum sungah a um laimi si. Esau cu a suak tikah mawi verver, hmul ngah nawn, sen nawn, piang zet nio saw, keimah vek. Cuvek te kha a mawi tuk, asinain Pathian in a thei lo. Tlangpi. Jakob cu a suak ih ṭawnṭai zetin hnap dawt thawn ei ti pher phur in a suak. Asinain thlangtu nun ah cun a tling. Pathian hming sunglawi seh. Kedil kai. timi ziang a tarlang ti le, kan tisa mizia fa u a suak caan ah fanau ta rak kaitu Jesuh in pek tinak a si. Pathian hming sunglawi hram seh. A va ṭha em. A pahnihnak ah a nu in rawl a suansak. Jakob hi a nu in rawl a suansak. Jakob in a pa ih duhzawng rawl suan a thiam lo. Amah ih ei ding tawk cu a suang thiam men thei. Asinain a pa duhzawng rawl suan ding siang ti hna a duh ti Jakob cun lungua a thiam lo. Cucu a nu in rawl a suansak ti kan hmu. Zumtu nang le kei khal Pathian duhzawng in zohman kan um thei lo. Maw? Kan um tum hmanh ah kan thei cuang lo. Rom bung 3 cang 26 ah nan zate misual nan si ṭheh, Pathian sunlawinak nan co ban lo a ti. Maw? Pa Pathian duhzawng in kan um thei lo. Hihi nan ngaidan ding in rundamnak thu in ngai uh maw? Rundamnak Thuthang ṭha kan sim tikah Khristian nun in nan ngai lala. A hrekkhat in Khristian nun kan sim le rundamnak thu in nan ngai lala. Ngaidan la thiam ding. Le a nu in rawl a suansak, Jakob in a tuahmi pakhat hmanh um lo. A nu ih tuahsaknak si. Zumtu nang le kei khal Pa duhzawng a theitu, Pa duhzawng a remruat thiamtu Fapa Jesuh Khrih in rai in thawisak ve. Pathian hming sunglawi seh. Amen. Hallelujah. Amen. Napi in hallelujah. Amen. Kha ti ding si lo. Lawi lungleng bangin te. Le, a pathumnak ah kan lut le pei, a rangrang in. Jakob in, sorry, a hming a sim ngam lo. Maw, Semtirnak 27:18, a hming a sim ngam lo. A pa ih hnenah Jakob cu a ra ih a feh ih a pa in, "Ka fapa zo deuh ha na si?" a ti. Jakob in, "E ka pa, na fapa Esau ka si," a ti. Jakob na nana Esau ti kei cu sisehla cun ka la beng in ka beng. Esau ka si. Ziangahtile Isak in a theih lonak cu a mit kha mal zo ruangah a si. A mit kha khua a hmu thei nawn lo. Baibal ah mit mal a um ih, mit caw a um ih, mit kai a um. Pathum. Mit mal cu Isak, mit caw cu Barsaba, mit kai cu Leah, an bang aw lo. Cucu na fapa Jakob, sorry, Esau ka si, a ti. Amah ih hming hman sim ngam loin a um Jakob cu a pa hmaiah. Curuangah a nun a car ih zan thim sungah um vekin kum 20 sung mangbangza ih Jakob cu a um. Asinain a hming a sim ngam cin ahcun ni thar a suak leh ta. Pathian hming sunglawi seh. Amen. Zumtu nang le kei khal kanmah le kanmah kan theih awk hlan sung cu maw ni ih liamsanmi kan si. Asinain Pathian zaangfahnak ruangah kan sinak kan dinpi ngam cin ah a thluasuah cotu a Bawipa in pek. Pathian hming sunglawi seh. Amen. Hallelujah. Amen. Pathian thu ih, aw, a va ṭha ve ka ti ṭheu, ka damnak. Tutla hi Pathian zaangfahnak ka dam ih, ka thau deuh deuh thlang ih ka buai ding ih, ka buai leh deuh ding tiah ka phang. Pathian zaangfahnak thla ka cam tu, ka ke ka kut pawl lai tu ah a hnai rero, Bawipa a bawl pipi kha hnaiter thluh. Ka ning tuk fala tlai duh lo bang ding. Pathian zaangfahnak tu in hnai suak rero. Hallelujah. Cucu nanmah khan thla in cam bawm rero, tu hnu ah cun luan mu vek a si ve thlang ding. Le a palinak ah mephaw a sinter. Mephaw a sinter, Semtirnak 27:16 hrawngah kan hmu thei. Jakob cun, "Ka pa in i rak tham pang sehla," a ti. "Esau cu hmul a ngah ruangah kei cu mamzermi ka si, in thei thotho ding," a ti lala. Cucu a nu in, "Ae, si ngai," a ti, me an that ih a hngawng le a ban ah a run thuamsak ih, Cuticun Jakob cu a pa hmaiah a feh lala. A nui tuahsaknak in a pa hmaiah a ding thei. Pathian hmin sunglawi seh. Amen. Zumtu nang le kei khal Bawi Jesuh ih tuahsaknak ruangah Bawipa hmai kan din theinak si Pathian hmaiah. Cucu a pa khal in a rak tham ngaingai a ti. A pa khal in a rak tham ngaingai. Aw, Esau na si, a ti ih thluasuah a pek ta ziar mai. Zumtu nang le kei khal Fapa Jesuh Khrih thawhsal nun in in thuam ih kan minung mizia pawl in hmusak lo si lo, in hmusak ko nain Fapa Jesuh Khrih zawn a ruat ruangah a thluasuah dongtu ah in ret ve. Hihi a palinak me pawl simter. A panganak ah Esau ih angki a hrukter. Maw, Semtirnak 27, cang 25 hrawng ah kan hmu thei. Jakob in, ka pa in i rak hnim pang ta sehla, ka rim in a thei lala ding a ti la. Minung ih rim hi kan nei deuh so. Cek kha rim ti la an um ih maw? Cule a ziang maw, minung rim hi kan nei deuh ngaingai. Isak le Jakob an rim tla an bang aw lo. Cucu a ti lala tikah a nu in ziangziang khal le a ti lala ih a upa Esau ih angkipi kha a hrukter lala. A hrukter, cuticun a nu in a nui tuahsaknak in Jakob cu pa hmaiah a ding ih cutin pa in thluasuah pek ti kan hmu thei tawk ah, mitui mi thaw a peh zom deuh maw? Cule zumtu nang le kei khal sual rim kan ti pei maw? Kan rim hi a ṭha lo tuk nain cianphan rim, sual rim, khawvel rim kan si ko nain Bawipa in tuni ah kan rim si loin a Fapa Jesuh Khrih rim a thei ih nang le kei kan phu lo mal in sawm ta. Saam 92 cang 12 ah kan hmu. Ka mifel pawl cu tumthing bangin an khang, an ṭhang dukto ding a ti. Lebanon tlang par ih sizar thing bangin a rim an thaw ding a ti. Hallelujah. Amen. Kan i rim cu maw a har tuk. Ziang maw nei deuh khal le Tahan vek si la kha. Inn he pawl kan hawn dah sang bang ding a thli kha phoih ṭhu. Kan rim hi va si awm ve. Kan hreitlung dah sang peng ding kha a fang kha tlong ding. A siat kan ti pei. Kan rim hi va sia. Tumthing hi kan zoh tikah kan hmu cio ko ding ka zum. Annih an lenglam kha a ro, a muat rero a bang nain sunglam ah note a suak cingcing a ti. Hallelujah. Amen. Zumtu nang le kei khal cu vek kan si. Kan lenglam mizia cu mawi lo hmansehla sunglam ah a mawimi Jesuh Khrih kan nei. Kum 2006 ah Khampat ah, si lo, Hmunṭha crusade camping in sawm ih ka feh. 30 tiang kan tuah. Tlangval pawl in nel thlang ih. Cu a zarh hnihnak hrawng ah cun siapa in ti, khami lai le ka thau cu maw bial nel nawl si. Siapa in ti, na hmel hi Japan mawṭaw na bang. Ka ruat ih ziang a so, aw, Japan mawṭaw na bang ti nak ka ruat. Ka ruat, ka ruat ih, aw, Japan thil rengreng hi a ṭha. Original, a reserve khal a um lo. Curuangah Japan thil hi a ṭha. A body zoh ah cun maw khi Japan mawṭaw a mawi lo tuk so, RP ve. Asinain a engine kha mak tara. Kei khal ka lenglam a mawi lo nain sunglam Jesuh Khrih a mawi tuk ding kha ka lak ve. Thazaang ka ngah tuk. Bible cun um lo nain maw? Hihi tuni ah nang le kei khal kan minung sinak, kan rim a thaw theinak ding Pathian that thluasuah in pek seh. Amen. Lebanon tlang par ih sizar thing hi, annih sizar thing pawl kha a tlunah pi 50 a si le a tang a hram khal pi 50. Cule a rim a thaw tuk lawm ah a ti. Tusin hmui an tuah rero mi, Falam pawl nan hmai nan pawk rero mi kha, khami thingkung ihsin tuahmi so. A cumi hman thei lo i zo nga bangin tuah rero lai nung pang ding maw? Cucu Caesar thing kha zohkhal le mit khal a hahdam. Cule cui Caesar thingkung ah cun vate phunphun in pute an sak i anmai ṭong ciar in Pathian an thangṭhat a ti. Amen. Pathian hming sunglawi seh. Amen. Zumtu nang le kei khal Caesar thing bangin mi in in hmu tikah thazaang an ngah theinak dingah Pathian in mal in sawm hram seh. Amen. Hi pa ka hmu le cu khawm khal ka peih lo, ka ri. Hi nu ka hmu le cu aw ka peih lo ti hnakin kan rim hi thaw hi pawimawh. Maw, Caesar thing vekin. Ziangvek thli hrangin ruahsia khal sur hman sehla, Caesar thing tu a tlung men ti a um dah lo. Ziangahtile a hram kha ṭha tuk. Zumtu nang le kei khal harsatnak le buainak in in nuai rero hman sehla, kan hrampi Jesuh Khrih kha a ṭha tuk. Pathian hming sunglawi seh. Khatin thli vua le ruahsia in a nuai ciammam le a hram a thuk deuhdeuh a ti. Amen. Zumtu nun taktak si hi. Mi soiselnak kan ngah deuhdeuh le bukingnak a tam deuhdeuh si mai. Tulai mi in soisel lo ka buai, ka buai sawn. Mi in soisel sehla kutsetnak ta tampi um ṭheu i. Mitu ka thei hi. Tu Thailand sin kanmah khuasai ah kutset ka ṭan lala ding i thlacamnak in bawm ding ti kha zaangfah ka lo dil. Kan dung maha zat la hi Pakol te pawl hnenah, Pakol le ṭong bal ve si e, khat a voi khat ṭhaw kan bik awi. Cu crusade kan tuah i Pathian zaangfahnak a zarh hnih sung an kham lo nasa i keimah khal i zir ding i ka duh tawk hrih lo mah za hi. Ziangtik maw ka feh leh ding i anmah kan hmun ah keimah ka ra ruangah lakkip le ziangvek kha buai hlah uh maw? Bawipa in cawm. Sinan rawl cu in sawmsak uhla. Lo cu in tuahter pang ding. Kha thaizan ihsin Pathian Thuthang Ṭha crusade ka neihnak dingah nasa takin thlacam in bawm ding. Kan miphun tete, khuasai lamah tlangval tete minung ziangmawzat an um. Himi tete piangthar in amah ih hna ṭuan sehla ti ka beiseimi si. Maw, ka ai i awh thei sehla ti ka beiseimi si. Kei cu ti ve sehla ka tar thlang i ti ka si ve ve, kum 40 kan kim ve thlang. Himi nauhak tete pawl in aw, ka ai awh ve sehla, Bawipa ih ram hrang a ṭuan ve sehla ti ka beisei. Curuang Pathian in hmang theinak dingah thlacam in bawm ding ti kha zaangfah ka lo dil. Caesar thing bangin rim thaw si. Caesar thing bangin kan kawhhran khal rimhmui a cang hram seh. Amen. Le a paruknak ah, na aw cu Jakob ih aw a si ko. Jakob cu a pa hmaiah thil thuam a phunphun thawn a ra nain a pa in a aw in a thei thotho. A aw a ti danglam thei lo. Maw? Zumtu khal kan nun hi maw ti danglam thei a si lo. Amah in in thuamnak kha kan danglamnak sawn si. Pa Pathian hming sunglawi seh. A umzia cu zumtu nun hi maw arti vek si ka ti ṭheu kei. Ar kan awp ih pum 10 maw, pum 8 maw kan awp. Cucu a zarh hnihnak hrawngah a keuh tikah a hawng kha a khuai hmaisa lo. A sung ih arte note khan a hawng kha a khuaiter. Zumtu khal cuvek nun si kan ṭul. Sunglam ah khuai hmaisa lo ih lenglam khuai tum rero tlai ngaihnak um lo. Tahan nu bangin, Tahan ah gospel nu a fapa Rengkun ah Bible tlawng a kai. Cucu inn ah tlung ih Tahan ah kuanza ei a nu na kawk. Bible tlawng ta kuanza nei ta lo, sak, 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 sak. Ti buar buar phai na kawk. A nu, a pa, a fapa cia, "Ka nu, tui na ka suk ih ti buar kha sak hmaisa aw." Mah ti buar buar ṭengṭeng ih fapa te kuanza ei ding hremhmun tlak ding kha pi hmuh tla cu. Kanmah sunglam nun so a pawimawh. Cuih sunglam nun Jesuh Khrih kan neihmi in amah lenglam khal in thuam mawi vivo mai ding. Amen. Pathian hming sunglawi seh. Amen. Hi si Bawipa ih duhmi cu rawngbawltu kan si phei phei cun a ṭul zetmi si. Zuk le hmuam duh tawkin tuah phah rero thu kan simi van ih lo thleng lo ṭheu cu unau kan ralring a ṭul. Le amah in ṭhuamnak kha kan tlinnak. A pasarihnak ah Esau in rawl thaw zet a suang a ti. Semtirnak 27 cang 25 ah kan hmu thei. A tam tuk ruangah hman tete khan khi hrilhfiah cio lo le ka feh ding maw? Semtirnak bung 27 cang 25 ah Jakob cu a pa ih hnen ihsin thluasuah a don a ngah vete a suak ih cuticun a fapa Esau a upa sawn kha a pa ih hnenah sakhi sa a suangmi thawn a ra. A ra ih Esau in, "Ka pa, khalaw na sakhi sa ei thlang awla thluasuah i pek thlang aw." Isak cu a mangbang, "Aye, ka fapa zohan a si? Aw, na fapa upa sawn Esau ka si. Aye, mi tu ah ziangah so pakhat a ra zo sisi na naupa? Ka thluasuah cu cumi na naupa Jakob ka pek thluh zo si lo. Ka pa, na thluasuah a um lai maw? No, no. A um nawn lo." Hitawkah sermon dan hi kan bang lo ding. A hrekkhat cun sakhi sa ruangah a ṭap titu tla an um ih, sakhi sa a ngah ruangah a ṭap titu tla an um. Lehlam ah kei ka sermon dan cu maw, himi Esau kha khua a tlai ruangah a si. Kan fehpi ding. Khua a tlai ruangah zumtu nang le kei khal kan tlai pang ding. America ka thleng le mission ka thlah ding ti hlah, tu rori ah Bawipa in lo sawm si. Hallelujah. Amen. America thleng lo na thi thei men so. Curuangah kha kha Esau kha a khua tlai ruangah a si. "Ka pa, zaangfahte na thluasuah hnenah a um nawn lo maw si?" A pa in, "A um nawn lo e, ka fapa." Hitawkah ka sim duhmi cu Esau thluasuah don ding kha Jakob in a run dong. Mesa cu sakhi sa bangin a ei. A thei lo a si lo so bawi, thei tuk male. A rim a dang tuk sakhi sa le mesa cu maw. Mesa hi ka duh ve kham i kei tla. Hitawk crusade ka tuah lai, lai tawk ah me, me, me tin tin caan tin ka ei. Thazaang ka ngah tuk. Ka la pawl mesa an duh tuk ruangah ziang kan ti pei dam lo ti khal an um dah lo. Maw, malaria na an nei dah. Ziang ti le mesa nei. Jakob in mesa kha sakhi sa bangin a ei. A theithiam lo si lo, a theithiam tuk. Cuvekin zumtu nang le kei khal Bawipa in in tuahsakmi, in ṭuansakmi hmuahhmuah kanmah ih ṭuan vekin Pathian in in cohlansak. Hallelujah. Amen. Cumi si lo, kan i ti le ti lo lam hi tawk ah na fian mai ding. A thei lo si lo, a thei ko. Le a pasarih, a pariatnak ah lungto lukham in a it. Ti kha, lungto lukham in a it. Jakob cu a pu Laban hnen lamah pan in a feh rero ih Beersheba timi hmun pakhat ah a thleng. Cuih hmun ah cun ni a tlak ih ni a liam zo ruangah Jakob cu a riak. Cucu lukham a nei lo ih lukham ai ah lungto lukham a hmang. A har zet ding so kho maw? Tuni ah caan khat tel evangelist ka vak ih lukham hi lungto ih pek ti ulaw ka tlung varvar ding. Sinain Pathian sunlawinak ding si ahcun zarh khat tla ka kham mai ding. Maw? Kha a har zet. Thuṭhentu bung 16 cang 19 hrawng ahcun Samson cun Delilah ih cawnvarte lukham a hmang. A nuam awk tlertler ah an lukham kha bang aw lo. Jakob cu a lukham kha lungto a si, a har zetmi a si. Asinain vansang ka on a hmuh. Pathian in, Pathian hming sunglawi seh. Leilung tlunah Pathian thuthang ṭha ruangah harsatnak, relsiatnak phunphun kan tuarmi tu hnuah kan sunlawinak si leh ding. Leilung tlunah nuam huahho ih um khal ih ṭha lo so ko maw? A ṭha zet khal a bang nain a tawp ahcun thihnak tiang thleng thei. Samson ih Delilah cawnvarte parah a ngawk hluahhlo a it ih nuam a ti tuk. Asinain nuam a tinak cu a mit an pharh suaksak. A ṭihnung tuk. Tulai khalah Delilah ih cawnvarte um nawn lo maw kan ti, a um lai so kho. Tu khalah a um. Na tisa caknak hmuahhmuah Delilah ih cawnvarte vek si. Curuangah ralring kan ṭul. Ralrin theinak khal Pathian in thluasuah in pek hram seh. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. So voi hnih ti lo le nan ring thei dah lo. Le a pakuanak ah a nupi a tlansan. Ti kha kan tiang pe sem piak hna. 29 cang 25 a nupi a tlansan. Jakob cu a pu Laban hnenah Rachel co dingin kum 7 hna a ṭuan. A hlawh kan ti pei. A ni tiam a thlen tikah Laban in puai a tuahsak ih, "Khalaw, Jakob pindan ah lut awla ka fanu ka lo pek thlang ke," a ti. Jakob cu siseh, tiah lungawi tuk, ka nupi nei san, ṭu, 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 ṭu. Hayawng dan te nei lo maw si ka ti khi lo. Jakob cu inn sungah a lut ih a nupi cang hliak hlang ti rori um ke. A pu Laban cun a duhmi Rachel ih pek loin a u nu Leah ih kha pek. Jakob cun zanvar in a pom. Thaw takin cil thi far hluahhlo in a bang viau ding. Jakob in himi ka pom rero mi hi Leah ih a si tiah thei lo cu. Thei sehla cun a pom pei lamlam lo ding. Tuni ah nang le kei khal maw thil ṭha lo, heng zuk le hmuam ih a ṭha lo ti thei fian awla cun na tuah ka zum. Kan thei lo men ruangah a si. Jakob in a u nu Leah cu zanvar ten a kuah a hnam. Siafai cun an nei le a bang aw si thei thei si lo. Ha. Zingkhua a vang dundo, a vang dundo ih Jakob in khuavan vete a zoh ih danglam a bei a dong ih, a ti. Lengah a suak. A pu hnenah, "Ka pu, ziangah so i bum? Na fanu Rachel ih thawn si lo, sawm hna ka ṭuan. Ziangah so i bum?" "E, Jakob, na thinrang tuk hlah. Cuvek dah a si lo. Kannih kan ram ah maw fanu sawn in pasal a nei ta lo ahcun fanau ta nei dah a si lo. Jakob, malte hngak rih aw. Tulai dan vek cu si lo ti lo. Tulai cu Malaysia pa seh ding ti le cu nauhak ten nan hruai mai. A u le pathum cu kerker um khal le. Ziangah ti le kan sak ih bangbang thlak. Um rih aw malte," a ti. Cucu khakha ziang kan sim duh ti le a u pa, sorry, a u nu pasal a nei ta lo ahcun, inn a pawn ta lo ahcun, fanau ta pasal nei ta an si lo. Kan tisa mizia a suak ta lo ahcun, maw, kan Adam ih nunhlun a tlan ta lo ih pasal a nei inn a dang ta lo cun, kan thlarau in Jesuh a nei ngah thei lo tinak si. Pa Pathian hming sunglawi seh. Nangmah cun na nei vek na ruat nain na thusim le na thlacam khal Bawipa in sang kan ruat. Unau tu bia kan rak. Le cuticun Jakob in, "Ka pu, ziangah so i bum?" Jakob timi hi maw mi bum hmang kedil kai tinak. Jakob in mi a bum rero ih amah khal mi in a bum ve tho. Kan tuahmi cu kanmah in a rah kan seng si mai maw? Jakob in cucu Leah kha a pom ih khua a van tikah a beidong ih a tlansan. Jakob in a ṭhen si loin khuavang in a ṭhensak. Hallelujah. Tisa duhnak zuk le hmuam khal nangmah in ṭhen tum hlah. Bawipa Jesuh Khrih na sungah a um taktak cun a lo ṭhensak mai ding. Amen. Hallelujah. Amen. Kannih cu tu lo cu ka in nawn lo ding kan ti kha kan thawk cia si. Vaphai nu bangin kha hitawkah kan hmu thei. Jakob in a ṭhen lo, khuavang in a ṭhensak. Zumtu nang le kei khal kan va pawimawh em, hetiang maw? A pahranak ah Rachel hlanah Leah in maw fa a hring hmaisa. Sertirnak 27 cang 31 ah kan hmu. Rachel hlanah Leah in fate a hring hmaisa. Rachel hnenah cun Jakob kha zan tin a it ko ding. Duhsawn na cu maw? Leah hnenah cun zarh khat a voi khat hrawng maw a si ko ding. Asinain Leah in fa a hring hmaisa cu a mak tak ding lo. Cuvekin nang le kei zumtu khal kan nun ah maw, kan nun ah thlarau malsawmnak, thlarau rah phun kua in nun a luah hlanah kan tisa mi in a luah ngah cingcing ṭheu. Zarh khat vei khat hrawng a it ih, nan fa hring hmaisa ti hi ziang ti le Pathian ih sunlawinak a hlawh ih a hmumi cu Leah sawn si. Cuticun Laban in Jakob cu a phu lo malsawm a pek ih a fanu Rachel ih kha laksawng a pek. Ya, ka pu, sorry, Jakob, kum 7 hna ṭuan sal aw, ka fanu le Rachel ih kha na ngah ding. Cucu Jakob cu kum 7 hna ṭuan, a ṭuan ih kum 7 cu rei a ti lo. Ziangahtile a duhmi te co ding si ruang. Kan duhmi te thawn, kan duhdawtmi te thawn nazi 3 to hi a rei lo, pasik pasik in a liam ve. Huatmi thawn minit 5 to hi rei tuk. Jakob khal a duh zetmi Rachel ih co ding si ruang kum 7 zarh khat ah a cang ih. Cuticun ni sarihnak a pu in puai a tuahsak ih a duh zetmi Rachel ih laksawng a pek ta. Efesa bung 2 cang 8 ah, hi rundamnak timi cu nan ṭuanmi si loin Bawipa ih laksawng a si ti. Hallelujah. Amen. Rundamnak man co lo, fian man fian lo, bawhlung sit ngam lai. Rundamnak man co lo, sual thu man fian lo, bawhlung sit la thu ngai pah. Le, ka soisel si lo maw? Hitawkah laksawng kum 7 a ṭuan hnuah a pu Laban in a fanu Rachel ih a ngah. A hleikhatnak ah a pu a tlansan. A pu tlansan, Sertirnak 31, cang 25 kan hmu thei. Jakob cu a pu cibai ta loin a pok suak ih a nupi le a sal le pawl thawn a pu in a dawi, a dawi ih a dawi man. Zumtu khal sual tlansan in ka um zo kan ti nain sual ih dawi man lomi zohman kan um lo. In dawi man thluh, a reverend khal siseh. Cu a dawi man ta ih, khami a dawi rero lai fang ka duh tukmi cu ziang si. Pathian in Laban hnenah, "Hei Laban, Jakob le pawl kha a parah zianghman tuah hlah," ti kha lo sim hmaisa. Jakob in ka dung ihsin thah ding in i dawi ti a thei. Bawipa in humhimnak a pek. Zumtu nang le kei khal nitin harsatnak le buainak in in dawi rero nain Bawipa in ṭha takah in retsak ṭheu. Pathian hming sunglawi hram seh. Pathian thu ṭha te ruat ahcun maw lungawi lo theih lo si. A pok palawng in a ngai men le cu tawk ah lungding tawk a suak lala ding. Tuzing zong kha thu a sim, Sia Malsawm ziang thu a sim ai, ling le lo ngai ve men pa. Kha vek tla um thei le. Jakob. Cutawkah a pu in a dawi man i, Jakob ziangah so kan innsungsang dat pung na ru? Hitawk cia kha Jakob in a ṭong kha ralring ta lo. Lam lam ah ka ruk lo, a ruk si le camsiat aw, a ti ngah ta. A si le ka lo check ding aw. Aw, check aw, na duh ahcun. Jakob in ka nupi in a ruk ti kha thei lo cu. Cucu a run check, a run check i pakhat hnu pakhat. A sal le pawl a check, a um lo. Jakob a check lala a um lo. A fanu Rachel i check a tum. Kha lo, ka fanu tho. E, ka pa, tulai cu maw ka cawpi tlung lai fang si, ti dan si. Nunau Judah dan ah thi an nei lai ah pi sarih bak nei lo ding. Curuangah ka pa, tulai cu maw ka fel lo lai fang si, i check hlah aw. A dat pung le hitawk a kalte ah khan a thup fawn cu. A thup thiam khap mai. Ka pa, tulai cu ka phan lo tuk. Nunau cu mi pum cu nan thiam maw le. Cucu Jakob in ka sim duhmi cu a ṭong kha lo ralring lo kha si. Thufim bung 18 cang 21 ah, i thu cuan thiam a cantir cengah i thu vek cun a va hlum leng ce. Na thu, na ṭongkam pakhat in maw, na nunnak a humhim thei, na ṭongkam pakhat in na nunnak a siatsuah thei. Ṭongkam hi a va ralring ṭul. A laktu um le thi seh. Mangbangza sung kho. Ka sim ṭheu vekin kha. Tlangval pakhat senping thawn a tlan, a tlan i, cule pa pakhat cu mawṭaw lamzin kawi cia kha a bing kha pawh. A bing a tuar rero lai fang a tlangval rero te cu senping in a taw khan phak ti kha cei hna. Cu mawṭaw neitu pa thin he tuk lawmmam. Siang ai cei. Na mit khun a rek, thui, thi aw, thi, thi, thi. Zofa na si, thi, thui, in hmu lo ma si. Tawk in a camsiat ciammam mawṭaw neitu pa. Tleirawl pa te cu a lusi in a um rero ve, thlang ziang tuah ding a thei lo, ṭei le ṭei ngah fawn si. Tawk in a camsiat. Cucu mawṭaw parah a kai ta i tlangval pa in, "E, ka pu, ka pu, malte thu ka lo sut lawk ta ding." "E, sut aw, lam rak sut, lam rak sut, ka man maw?" Cucu, "Ka pu, mi thil na pek tikah maw, an lak pei lo le ziangtin na tuah?" "An lak pei lo ah keiman kei thu, keiman ka lak sal. Curuang kei khal maw ṭongkam sia i pekmi ka lak pei lo, nangman nei thu." Curuang kan ṭong in a piau pian ve lo ve so, kan ralring a ṭul. Hara. Ne. Hihi. Cucu Jakob ṭongsualnak te tuzan ah ka sim duh hi. Le a tawpnak ah, 12nak ah, vancungmi le Jakob. Semtirnak 32 cang 28. Vancungmi le Jakob. Jakob cu vancungmi thawn zan var in an buan aw a ti. An buan aw rero i vancungmi cun a neh thei lo i a khel ah phak a thong. Curuang si Israel pawl caw a khel khan ei lo nak kha tuni tiang thisen tla maw? Jakob khel kha thong ah vancungmi a thong i, "I thlah aw, ka thlah lamlam lo ding. I thlasuah ta lo ahcun i thlah, ka thlah lo ding." Jakob kha a khel ah thong nain a thlah cuang lo. Zumtu nang le kei khal na rawngbawlnak ah mi in na celpang kawk rori tla soisel tampi um ko ding, na hmu ko ding. Asinain Bawi Jesuh Khrih cu a Thuthang Ṭha cu kai hnget ringring uh si. Soiselnak cu a dan si. Ka rawngbawl tirah kum 3 tiang hrawng cu mi in fak thei khap mai. Tuah kum 16 Pathian zaangfahnak full time in ka vak. Tuah cun keimah tein ka um hruai hlo le faktu lemlem kha ka nei cuang. In fak le cu Satan ka ti men. Le ka tawk ah, "I thlah aw, ka thlah lo ding. I thlasuah ta lo ahcun Kha tawk cia kha. Asile zo si na hming? A ti thlang vancungmi. Jakob, Esau a ti ngam nawn lo i tawk kha. Mi pumhmang pa Jakob ka si, a ti ta. Hallelujah. Amen. Cuticun amai hrangah ni thar a suak i thluasuah thianghlim a dong sal ta, a ti. Tulai kan thluasuah don dan cu maw, tam sawn cu a hmaisa Esau a si lai vekin don kan tam sawn. Mi bum cop in thluasuah don. Hitawk ah cun amai hming maw a sim ngam thlang. Mi pumhmang pa Jakob ka si. Cuticun Bawipa in a thluasuah i tuihsin cun Jakob si nawn lo, Israel na si thlang ding. Fa tampi cithlah na nei ding, tiin Pathian in a lo tiam. A hming a thlengsak. Pathian hming sunglawi seh. Zumtu nang le kei khal Bawipa ṭihzah tein a thu ah kan feh vivo le Bawipa in kan hming in thlengsak zo. Nau Ṭial hna Pathian a ṭihzah rero le siamah Nau Ṭial a ti mai. Siamah tel mai. Kei tla tu hlan ah cu tama pa in timi si. Asinain tu ah cun Evan Malsawm kha in thlengsak mai. Hallelujah. Amen. Jakob tla tu ah cun Jakob si nawn lo, Israel na si thlang ding. Tlangval pawl tla maw, na hming Bawipa in a thlengsak hi a pawimawh tuk thlang. Jakob mi pumhmang na si nawn lo ding, Israel na si thlang ding. Israel cithlah pawl hi tu ah kan hmu. Ziangtikhap in ramdang pawl in an do hmanah an neh thei lo, an ram cu te reuh te si ko nain. Ziangahtile Pathian in a umpi. Kan nu Thang Za Kim kha rai ka hnenah zan khat a riak in in sim, Israel an feh thu kha. Israel ah in thingkung tla um lo ti. Thingkung um sun tla cu pakhat tete ve kha um. Cu sinain khami kha mai le vaidim ti ve kha an cing a ti. An cing vaidim rah cu ciancian si mai a ti. Mai tla cu tiantian ka mang bang tuk a ti. Sinain ka ruat sal i, aw, Israel ram cu Pathian thluasuah si ngai tak. Ramcar lunglak kha tiah khan maw mai tla cu tangkhaw tiantian a rah cu. Ziangahtile Bawipa ih malsawmnak ruangah a si. Malsawm timi cu America ah kherkher a si lo, Japan ah kherkher a si lo, Malaysia kherkher a si lo. Malsawmnak cu Pa Pathian kut ah a um. Hallelujah. Hitawk ah Pathian ṭihzah tein um rero awla America na feh thei rih lo khal le hna ngam mai aw. Bawipa ṭihzah awla tu a feh sungtu, a umtu pawl hnakin na run thlen tikah Bawipa in lo cawisang mai ding. Cucu si Pathian ih a tumdahmi cu. Lau awkah a um ih kan phiphan theinak dingah thla in cam. Kan dungah ka thisen an cek ding. Ka pa si le pa si lo cu ka thei lo. Zumtu nang le kei kan thluasuah cu Pa Pathian lo si hram seh. Tuzan ah hitizat kan phuang kan rel thei tawk sisehla, Jakob nun le kan thlarau rawl timi Thuthang ṭha malte kan hlawmmi parah Pathian in kan zate hrangah a thar in thluasuah in pek cio hram seh. Amen. Awi, tanglam i chair.